Ua zaj tus yuav ua lawm, hmo no kib nqaij noj lawm. Tau ntev kawg lawm na. Noj nqaij tsis pom noj nqaij hau, noj nqaij ub nqaij no, tus noj nqaij nrheev ib zaug na. Ces hmo no ces yuav rau qhov nqaij los tsis muab nrheev, noj nqaij nrheev ib zaug qab li cas na. Tau ntev kawg lawm kuj tsis tau noj nqaij nrheev na. Ces hnub no, hmo no ces mus ua teb los ces sab ces los nrheev nqaij noj, nrheev tej daim loj yam no na, ib leeg noj ib daim na. Tuab tseem neeg ces muaj tsib leeg ces ua tsib daim, ib leeg noj ib daim. Leej daim loj noj thiaj qab na. Noj sab ces kuj ntxim qab kawg thiab na. Noj sab mus qaib los kuj daj rhuv thiab, kuj ntxim qab kawg thiab ne. Muaj toj ntau ntau ces kib nqaij noj na. Leej twg tsis tau noj nqaij kib no, thaum kib noj tau na. Xav taws tsis loj dhau lawm, ces muab xav taws tshem kom txhob kub heev heev thiab thiab, ces muab xav taws tshem kuj nrho pa kuj pom tsis zoo na. Yog tias leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. Ho nyob deb ces xav noj ces kuj mus yuav los nrheev no noj, nrheev no noj qab kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nqaij nrheev no kuj qab kawg na. Nqa lub ib los, nqa lub phaj los, nqa lub phiab, lub phiab twb tso lawm, lub phiab loj thiab. Npau noj tso pem toj no. Noj na, no, kuj daj daj thiab na ces nqa mus noj. Npau noj. Daj daj ces siav na, kis nkig ces qab thiab kawg thiab na. Daj rhuv thiab no. Nrheev no ces kuj qab thiab. Qhov tseem ces nrheev no ces lawv muab roj kom ntau ntau, nej tsis muab roj ntau, nrheev tsis laib na, muab roj ntau zog, nkim roj zog na, ces nqa mus noj. Nqa mus txog ces tom tsum mov na. No tseem tab tom npaj.